rwiwe yise mwarimu warakoze ururirimbo ruhayagiza akamaro k'umwigisha n'uruhara rwiwe mu kuramura incabwenge zikorera igihugu mu bisata bitandukanye. uwo nawe si uwundi ni Oscar Shimirimana, umwigisha wo kuri ecofo murago mu mwaka wa 5 muri komine Kayanza. Ako karirimbo amaze gukaririmba ari kumwe n'ibibondo yigisha kagakwiragira ku mbuga ngurukana bumenyi, imbonesha kure yarishikiye mu ntara ya Kayanza aho yigisha kuri ecofo murago mu ntumbero yo kumenya icyatumye yumvira urwo ruririmbo rwakunzwe cyane n'uwo wese yaciye imbere y'umwigisha murezi. Yumviriye mbonye ko ari indirimbo ihagize umwigisha kandi ari we soko y'ubumenyi bwabo bose mu gihugu. Rero berako je ndi umwigisha ubwa mbere nkunda n'abigisha banyigishije. Ya ndirimbo ivuga ubushobozi bwa mwarimu ivyo akora, byerekana yuko ariwe arera abantu bose bakora mu nzego z'igihugu. Umva ko mwarimu ari umuntu akomeye. Harandi havuga ngo ukiri umwana yagufata ukuboko uri kurandika hajya ku kibaho ngo bikunde uzove mu mugabo. Uwo nta wundi yabikoze ni mwarimu. Ati abavyeyi baravyara bagaheka bacutsa bagahereza mwarimu, aboneraho kugira icyo asabye abavyeyi. Iyo barungitse abana bamwe baraza bafise utuntu two muhira, bafise tubazo ubwo mwarimu aca bashira ku murongo akihaniza kugira ngo ntihagire umwana n'umwe ashobora guheba ishure, kubera ko uhebye ishure uriko uratangura gufata inzira ishobora kujana nyabahururu iyo utagiye neza ngo uhabwe indero nziza na mwarimu. Nabo bavyeyi bakubwira ico no basaba abavyeyi nuko bo bandanya kudufasha abana cyo twabahaye ibikorwa muhira bakabikora neza, kandi basubire no kuza barabafatira bagerageze kuza bararuhurira abana kubijanye n'ibikorwa bakora mu gutunganya neza abarongozi bakazoza kuko bandabo bazoca kwirishure nyene. Oscar Shimirimana ariko asaba imvukira zo mu ntara Kayanza cyangwa ari wese abishoboye yakunze urwo ruririmbo kumushigikira azorusohore muri studio. Nkubo banshigikiye urwo ruririmbo rugaca muri studio gasohoka n'amasanamu turi kumwe n'abandi bibondo nyene dukundana, je no himbaga cyane ngazoba ntibagiranwa ko naho tutazoba turiyo gwarasohose ruzokwama ruriyo. Ndabisavye imvukira, ndabisavye n'abantu bose babona yuko banejejwe na kino gikorwa cyo gutuma umwarimu yoshigikirwa arimo atidoga n'ibibondo bishobora kwidoga. Akabijya kandi uwo mwigisha wo ku mutumba murago muri komine Kayanza afise ahejeje kwigisha icigwa acagishira mu ruririmbo, abana yigisha bakaririmba ivyo ahejeje kubigisha kugira ngo babifate mu mutwe.